Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan merekatka kitai semua. Awak ke nuan enggau aku semampai di dalam Tuhan, Tuhan semampai di dalam kitai ngambi kitai bela sama bela sama ba dalam jako iya reti nya kitai sama-sama bejalai harmoni enggau Roh Kudus. Laban enti enda pia legi kitai deka menyimpang lalu kitai deka ngengkah ke sengapa au pengarap kitai nya tadi. Kitai mangai ke ngagai orang bukai kadang-kadang utai utai ti enda dikelala kitai kadang-kadang utai nya dikelala kitai tang kitai ngenulu ke utai nya ari kitai ngenulu ke Tuhan. Terima kasih sekali agi puji Tuhan ngagai viewer subscriber kita semampai utamakan aku ya laban kitai enda tau enda ninga ke jaku Tuhan pia mega kitai enda tau enda ngereja ke pengawa Tuhan. Amen. Ya, terima kasih sekali da. Tuhan merekat ke kitai semua. Jadi awak ke nuan enggau aku nemu. Tua enda tau enda ngelanyai ke pengawa sitan, enda tau enda ngelanyai ke strategi sida iya, pengawa sida iya. Tauka kitai madah ne tadi iya nya rancangan-rancangan sida iya. Mimit mayuh tuan atau enda nemu nyadi dalam Kristus. Nyadi nemu teka dipadahka aku tu iya nya anang ngangauka sida. Sapa sida eh? Roh ti jai tauka antu sitan ku kitai. Nyadi kitai fokus ngagai au kitai memusatkan fikiran kitai ngagai pengawa sida tu. Sapa kala main permainan Ouija. Permainan Ouija tu uhh udah dikala main aku maya maya nya kami agi SK maya nya agi school SK maya nya bedau bedau SMK asai ku agi SK uhh primary six ka primary five kini maya nya lima ataupun enam maya nya. Kami bisi main nya bisi sekeda antara kena histeria nama nya ke kira ke gangguan tauka dipengaruhi histeria ku sida iya. Au ke nya meh ku aku tang ai ketemu ku iya ke dalam ge kitai ti nya udah nyaut kangau sida iya. Nya meh sida iya. secara rasmi iya, secara langsung iya sida iya ulih au masuk champur dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Nyadi tu disebut uhh permainan tu disebut iya nya Ouija. Ouija tu iya nya beguna ka huruf A sampai Z lalu Numur nya tadi nitih ka pemayuh abjad nya tadi baka A B C D reti nya A nya tadi satu B nya tadi dua C nya tadi tiga enggau seterusnya sampai abis. Lalu dia bisi kiba kanan yes enggau no lalu tetengah nya tadi start tauka mula. Menyadi dalam Kristus tu siti persediaan okay maya nya uhh kami bisi main nya lalu sekeda enta deh ngena darah amat lalu sekeda enta deh ngena pin mirah. Pechaya tok enda darah nya tau lesap pin mirah nya tadi dichunting ke ba jari enta deh tau lesap. Maya nya uhh kami semina betitih ke aja mayuh uhh rambau ku maya nya bisi mayuh laban ti nya suba deh main ku raban sekul ti nya deh main ka aku ba dalam bilik aku empu. Jadi pengawa nya muka ruang tauka peluang ngagai sitan deka mempengaruhi runding ati pengidup kitai menyadi dalam Kristus nya meh tuan nya meh tuan enda tau enda nemu enda tau enda ngelala sapa Tuhan kitai Jesus tauka Roh Kudus kitai. Jadi maya nya kami bisi main menyadi dalam Kristus nyata amat aku kala nguji siko ku aja main laban kami main nya lebih ari dua, tiga, empat, lima ulih main ngena duit 50 sen kelama nya. Jari chunting ngena dawat warna mirah tauka ngena darah amat tauka isi isi kitai ke teliah nya tauka ke empa nyamuk nya kurik ngulih ke darah nya okay. Jadi darah nya iya nemu nadai. Semina au biasa darah kitai tu bau lang. Ya. Bau bau lain asai iya. Udah nya tadi kami bisi main nyadi maya siku ku main. Siku ku aja main dia aku ulih ngasai ku utai nya amat bejalai. Kan ku pia lembut ka ku iya amat engkuda kini ke ka penunga iya. Nyadi dalam Kristus maya nya kami sebedau utai nya nyadi kami bekangau ke tauka enti ba kami suba dikangau ke nama nya iya nya call spirit. Au kitai merintah tauka kitai ngangau ke roh. Anang ngangau ke utai sengapa nyadi dalam Kristus. Lidah nuan bisa, jaku nuan bisa. Sida iya ulih campur tangan dia. Anang ngangau ke sida. Okay. Anang sengapa bejaku reti iya. Anang sengapa bejaku. Okay, bahaya. Au bahaya. Laban lebuh maya nya, nya enda nyalahka siti jampi tauka kitai laban laban sitan tu iya iya ka ka baka Tuhan kitai iya ngaina dikangau, ngaina besampi ngagai iya, ngaina meri pemeri, ngaina meri tauka piring. Au tang semua utai nya tauka tuju iya amat. Semua utai enggi sitan nya ka dipadah tauka ka diberi ngagai kitai nya semua nya ngelaban atur Allah Taala. Opposite iya nya betentangan nyadi dalam Kristus. Nyadi nuan enda tau nemu, aku pan enda tau nemu. Tuhan Jesus kitai aja ulih mutus ke semua utai nya. Nyadi kami main amat nyemetak amat aku udah nguji aku enda bula tang kita anang nguji aku enda tau enda mansut ke pengawa tu mansut ke rancangan-rancangan tauka chara utai ke udah didasai ka aku. Kitai ngangau ke siku orang tauka roh nya laban tua nemu iya bisi betul ukai enda nya kitai ngena pengarap. Oh sanu nya bisi kangau ke iya laban aku sigi nemu iya bisi ditu ku kitai kangau ke baka nya reti iya tua udah ngengkah ke pengarap tua ngagai utai bukai. Salah engkah pengarap nyadi dalam Kristus siko nyin ke uda lalu iya ba mih ulih dia abis mih kitai. Nya mih maya nya nyadi dalam Kristus nuan enda tau nemu au. Laban pengarap dikena ngangau ke roh ti jai laban kitai berandau enggau roh ti jai. Laban sida tu nipu sereta melit pengidup kitai lalu beambi ulih dalam pengidup kitai. Pia mega sida ngasuh kitai gian main enggau roh jai sereta mayuh utai ditanya ba sida. Baka kami suba kami mayuh utai tanya berapa umur nuan, bekeni nuan tau mati, nama kebuah nuan begitu, nama syarat nuan tu nya. Sapa ke nyadi ketuai ketuai raja sitan semua aku sekali aku udah dipilih maya nya aku enda nemu utai tang dipilih nyadi raja enggau sida iya. Ti enda silap ku pekeh nya ok kira ke diambi sida iya pekeh nya nya. Sebenar iya man jaku sitan tauka roh jai nya semua iya bula magang. Ba kitai iya bula magang. Ba iya empu ina ngawa laban iya pemula, apai pemula. Nyadi ba kitai semua iya bula magang. Nadai pemendar dalam iya. Munyi ku Jesus madah ngagai kitai. Nadai pemendar. Tang jaku iya ulih nyadi lebuh nuan betulak ansur tauka nerima jaku iya. Jaku iya tau nyadi ba pengidup nuan. Iya ulih akses, iya ulih masuk. Tu meh utai ku aku, anang sengapa au anang ngangau ke sida, anang sengapa nyebut utai menyadi dalam Kristus. Utai ke ka nuan nya deka nyadi amat. Lebuh utai nya kadang-kadang menyadi dalam Kristus kitai nemu utai nya jai tang kitai ka bemain enggau utai bansa nya. Ukai enda kitai nyu nama nya ngerabu pala diri empu kitai ngena bara api nyung medih diri empu reti iya ke nya deh. Nyadi dalam Kristus kitai sigi enggi Roh Kudus. Ingat jaku kitai ngembuan kuasa enti tu mereti ke ba jaku dalam bab 18 ayat 21. Utai disebut nuan tau ngidup tau ngerusak nyawa. Nya alai nuan enda tau enda betanggungjawap utai ti deka nyadi ba nuan ketegal jaku nuan empu. Ok, jaku dalam 18, bab 18 ayat 21. Ulih ngerusak enggau ulih ngidup. Ya, nyadi nuan enda tau enda betanggungjawap ku iya ditu. Ke atas jaku nuan empu, ku iya. Ingat, jaku kitai tu bisa. Amen. Nya alai lebuh kitai betul-betul di dalam Tuhan, kitai nyu pedis kitai ka bula ngai nyadi. Laban tua ngelala Tuhan, tua enggai nyadi bula utai nya enggai enggai bepura-pura utai nya menyadi dalam Kristus. Aku udah ngasai ke utai bisi nya. Sekali nuan mulai kediri empu, penyesalan nya enda nyalah baka ke orang nikau ke kitai dalam siti terung ti paling dalam amat. Tusah ati enggai badu kitai ngingat ke tang kitai enda tau nak minta ampun. Betul David nya seorang raja tang iya udah meda siku indu lalu iya keran ke indu nya lalu laki indu nya beperang kitai nemu sapa nama iya kitai nemu cherita iya nyadi laki nya dibunuh. Ok dibunuh lalu indu entarai ngandung ka anak David nya tadi. Amen laban David maya nya iya enda enggau orang beperang ngandung nama ku Tuhan aku deka munuh anak nya. Bunuh. Ok. Taja Tuhan Jesus kitai pengasih ingat iya enda ulih dikemelika. Taja pan iya ngembuan penyinu, penyiru ka nama-nama utai manah ka tang munyi ku aku tadi nama iya tetap nama iya lalu iya enda ulih dikemelika sapa-sapa. Iya tetap iya dan amen. Menyadi dalam Kristus enti tu meratika jaku tauka berandau pasal dilah. Dilah tu siti utai ti ulih mansutka tauka tusah ka dijaga kitai. Tau ulih mansutka kuasa mereti iya laban iya kitai nemu laban dilah tu iya enti nadai lidah tu tadi tusah tu ka bejaku betul aaa baka nya aja. Tang enti tu bisi lidah a u i a. Kini pejalai nuan kitu pejalai aku nyadi tulih bejaku reti iya ok nyadi nyawa enggau lidah tu mesti ka bersatu enda ulih diselara ka ok nyadi nama ku iya ditu menyadi dalam Kristus James bab tiga ayat semilan datai ke sepuluh kita ulih mereti ke iya ngena dilah nya kitai muji Tuhan ti apai kitai lalu ngena dilah nya mega kitai nyumpah orang ke digaga neladan gamal Allah Taala empu. Ari nyawa siti nya pansut jaku berekat enggau jaku sumpah. Menyadi, utai tu enda tau baka nya. James bab tiga ayat semilan datai ke sepuluh. Pia mega kita ulih macha nya lebih agi iya nya ba James bab tiga ayat satu datai ke 12. Nagang lidah. Lalu kitai meratika ba jaku dalam bab 12 ayat 13. Orang ke jai dipanjuk jaku sida empu, tang orang ke lurus ati ulih ngelepaska diri ari penusah. Bertanggungjawap. Anang sengapa nyebut utai. Bahaya. Amen. Bahaya. Laban pengarap kelia begitu, mayuh orang madah aku makai garam ari nuan aku ada uhh ada tauka tuai ke ari nuan. Jaku kami tuai tu bisa, bisa ketegal nama, bisa ketegal sitan. Amen. Aku selalu madah ke tu ba dalam gereja utai tunang sigi amat. Nadai jaku deh bisa ku bisa. Enti ngendi bisa di luar Tuhan nya sitan. Enti engku bisa di dalam Tuhan nya Tuhan. Simple. Kenya aja menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi pengawa sitan tu enti tu meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh iya nya enchuri, bunuh sereta ngerusak. Anak enda ingat menyadi dalam Kristus. Laban kitai ukai beperang laban isi enggau darah tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah, ngelaban kuasa dunya ti petang tu enggau ngelaban kuasa roh ti jai di langit. Efesus bab enam ayat 12. Efesus bab enam ayat 12. Tu meh utai ku aku uhh menyadi dalam Kristus lebuh kami main nya. Nyadi kami tu tadi betul kami ngangau ke iya lalu iya pansut lalu utai nya kasar. Tang lebuh kami nerima iya, iya pansut nyadi utai nya nama nya muka pintu ulih nama nya ulih share information reti iya. Nama tekeka iya, nama tekengai iya, nama tekeka kami, nama tekengai kami. Nyadi kitai dia berbual. Nyadi dia tu nemu bekeni gaya, dia tu nemu bekeni gaya tuan nama kebuah iya begitu, nama kebuah iya beken nya. Sama kitai enggau Tuhan pun beken nya pan sama menyadi dalam Kristus. Tuan enda tau nanya Tuhan nama tekeka, nama tekengai. Nya meh utai ku aku ngelama tu laban enti tu mereti ke ba pulai kitu baru ba Efesus bab enam ayat 12 tu kitai ngelaban roh jai. Nya siti uhh kena muka pintu sida iya, iya nya kitai ngangau ke sida iya enggau engkah ke pengarap kitai ba dalam jaku kitai nya. Engkahka pengidup kitai ba dalam jaku kitai nya ngangau ke iya. Nya meh. Nyadi utai nya deka nyadi. Enda nyalah baka kitai besampi ke muru antu, besampi ke ngagai orang sakit. Sama laban aku ngasai ke utai pasal nya. Lebuh uhh niang anti ku tu nak iya agi bisi suba laban iya lumpuh ke dutur. Nyadi maya nya aku besampi ke iya, aku ngengkahka pengidup aku ngengkah pengarap aku ba dalam jaku Tuhan ti disebut aku. Utai nya nyadi. Nyadi aku nadai ragu-ragu. Maya nya 100% utai nya deka nyadi. Aku madai nuan pegila deka gerai. Sigi amat gerai. Aku ulih ngasai ke nya experience aku lah. Okay. Tang penting agi jaku Tuhan ngagai kitai semua. Nya meh nama kebuah ba Hosea ba empat ayat enam madah, Nembiak aku deka dirusak laban sida enda bedulika aku. Kita ke imam enda bedulika aku lalu udah nulak ajar aku. Nya alai aku nulak kita lalu enggai ngaku bala anak kita nyadika imam aku. Jaku tu sebenar amat ngagai bala imam. Tang lebih dalam agi menyadi dalam Kristus enti kitai meratika enggau nyemetak enggau engkeman agi iya nya nuju ngagai bala orang ti percaya iya nya believer. Bereti kitai believer okay. Laban kitai enggai kiruh ke Tuhan, kitai deka dirusak. Ukai Tuhan enda kiruh ke kitai nya menyadi dalam Kristus. Kitai ngeleka ke diri empu ari iya. Nyadi nuan enda tau nerima muka iya. Ukai semina iya meri peluang tang pengidup iya udah diberi ngagai nuan. Mereti kitai. Okay, nyadi nama patut digaga kitai ngambi kitai enda labuh tepejuh enggau utai baka tu tauka permainan. Ukai semina tu aja mayuh permainan bukai agi. Au tang iya ke betul iya amat nuan kah pengarap nuan ngangau ke sida tu. Nya meh tajuk aku anang ngangau ke sida ya. Nama patut digaga tua. Nyadi utai patut digaga tua iya nya tua netau nak nerima Jesus nya nyadika juruselamat kitai. Nemu dua nuan netau nak nemu sapa diri empu ba Tuhan. Nemu tiga ngembuan semaya Tuhan. Nemu empat kepenudi amat nyadi ke piring ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan. Tu penting, nadai guna kitai bejaku ngumbai diri empu Kristian tauka tiap hari tu mansang ngagai gerija ka tiap hari ku aku ukai hari minggu, hari lima, hari ne. Tiap hari tang nuan enda nemu nama utai ke ka Tuhan, utai ke enggai Tuhan tauka ba dalam jaku iya empu tua enda nemu. Reti nya tua main anjak aja, main lajak aja. Nya pan nadai reti, nadai guna. Amen. Nuan macha nuan enda tau nak mempraktikkan iya. Baka nya iya. Laban kitai enda tau nak ngasaika iya, Roh Kudus endang sigi amat ba kitai. Roh Kudus nya Tuhan tadi. Reti nya Tuhan ba dalam pengidup nuan enggau aku. Menyadi dalam Kristus, kingat. Enti utai nya enda ditemu kitai enda nama enda semua, anang sekali-kali nguji ka bekangau utai enda betul. Rauh-rauh baka ke orang. Reti kitai anang sekali-kali kingat nama jaku Tuhan ti kesebut ku tadi. Laban utai tu nang sigi amat. Kitai tu eh kebendar iya amat diau begulai enggau bala sitan roh jai. Semina mata tua enda ulih meda. Okay tang nya meh claim jaku Tuhan ba dalam pengidup diri empu nya meh rahsia iya amat. Okay ngena nama Jesus. Besai kuasa nama Jesus tu enti orang ke betul-betul ngena iya. Pengidup orang nya endang sigi betul-betul udah diberi ngagai Tuhan. Besai kuasa iya menyadi dalam Kristus. Amen. Anang ngangau utai sengapa behati-hati enggau jaku nuan, lidah nuan nuan enda tau enda ngawal diri empu. Kitai nemu buah roh nya siti nya kontrol diri empu ya. Puji Tuhan betemu baru kitai menyadi dalam Kristus Tuhan memberkati. Shalom.